Engka tu pendapat, termasuk Imam Malik, tania berhubungan bawa, Bu. Namo manrewe sengaja tanpa uzur. Iya tu mattola puasa to 60-na essona. Maega ni nakenna. Alasanna Imam Malik aga? Ini tu ampai setangnge makkuraga, pakabiling-pilingi tau engkae anak biccu mate. Maderri tuli engka mappanippiangngi alena makkeda deje, makaleleangngi je onrakku, makkeda la anakku, padahal setang. Iyanatu biasa nakkibuarengngi ranja, tau-tau nallia waju-waju, padahal anakna matewe nallia waju-waju, iya tuwe de nengka nalliangngi. Ketika budak melahirkan raja. Tomatoanna napancaji budak, nasaba maga indo'na namasessa, indo'na namadako sessa, indo'na massering, indo'na mappel, monroi alena mattinne. Engka jamaahku, saya 3, 4 bulan yang lalu ke Jambi, ke jamaahku naseng, "Iya biasa Ustaz, pada botolo e kacamataku." Uwangkalinga caramata, 50 mi Ustaz uamalkan, de na wakkacamata lettu makkokkoe. Engka yaseng wawa to mate, biasa tangkalinga. Ayaseng wawa to mate. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Kami muliakan, kami takzimi akhinal fadil, sahabat kami Ustaz Haji Fatur Rahman. Yang kami muliakan Ibunda Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang beserta seluruh jamaah, ibu-ibu majelis taklim, khusus keluarga besar Almarhumah Hajjah Ratnawati binti Abdullah Samad yang pada hari ini kita mengenang 40 hari wafatnya beliau, dan juga almarhumah Hajjah Fatimah Az-Zahra binti Anda Guru Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum. Dan hari ini diperingati 100 hari wafatnya. Olehnya itu, mari kita bersama-sama sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Ratnawati, sekaligus juga untuk almarhumah Hajjah Fatimah Az-Zahra. Ila hadhihi niyah kulli niyatin salihah ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Wa khususan ila arwahi almarhumah Hajjah Ratnawati binti Abdullah Samad wa almarhumah Hajjah Fatimah Az-Zahra binti Anre Gurutta Kiai Haji Fatidin Sukara. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, kakihi napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masaginae. Walaupun sebenarnya acarata adalah acara duka dengan mengenang wafatnya almarhumah Hajah Ratnawati dan almarhumah Hajah Fatimah Zahra. Usampaikangngi makkeda, iyaro yasengnge allalengeng atuo-tuongeng lino, memang Nabitta biasa narampe. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tapi iyaro mega mulai. Untuk amateangengnge, iya idi engkae hadir, oke, termasuk iya, depa nato massu pole ri wettanna indo'e, iya janciangeng memenni amateangengnge okko yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya SD mopi ko to massikola, iya gurui memenni. Kelas telluki SD ni Pak Guruki. Yang ditentukan oleh Allah sebelum lahir itu ajal yang pertama. Yang kedua adalah jodoh. Yang ketiga adalah rezeki. Kemudian yang keempat adalah keadaan. Pura napattentu Puang Allah Ta'ala nappaki massu mita tajang. Dan itu ya janciang. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Jadi, iya idi okko tu okko lino, sitongenna pura makkedai to panritae, kitab sudah ditutup, pena sudah disimpan, tinta sudah kering. Jaji tattutu'ni kitta'e, marakkoni dawa'e, pura toni ipabbiring, potolo'e ipakewe maccata di Lauhul Mahfuz. Makanya alena almarhumah itu pura najjanciangeng memetti okko yolona Puang Allah Ta'ala, riolo de'napa namassu mita tajang okko lebo'na iya tanaewe. Cuma memang yasengnge amateangeng engka saba'na. Supaya iyaro nonroi tauwe mappasanre na tannia malakul maut disalahkan. Pa de to tu gaga tau ko matei, de to tu gaga tau maringerra lokko malakul maut, de gaga. Yako makkutanaki, magi na mate yanu, majai nasedding. De tu nakkeda lakal maut muddui nyawana. De. Padahal itu tugasnya. Makkedaki, magi na mate yanu, malasai. Magi na mate yanu, majai nasedding. Magi na mate yanu, kecelakaan. Semua bersandar ke asbab. Tapi sampaikangngi engka asbab mancaji pammase lokko tau matewe. Jadi engka asbab. Aga asbab mancaji pammase lokko tau matewe, termasuk engka haddese'na Nabitta makkeda, siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, itu setara dengan ampunan dosa selama 1 tahun. Kato riwayat rampe makkeda, siesso siwennimi tauwe malasa, sitau dosana ipaccingi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro sitongenna lasae pasussu dosa. Iyanatu ampai idi umma'na Nabitta, mega ladde tu jalur pammase natarongngi Puang Allah Ta'ala. Dari wudu ke wudu, majjenne'ki lokko jenne'e pasussu dosa. Sempajang parellu lokko sempajang parellu e pasussu dosa. Sempajang juma lokko sempajang juma e pasussu dosa. Dari umrah ke umrah penghapus dosa. Dari haji ke haji penghapus dosa. Dari Ramadan ke Ramadan penghapus dosa. Dari penyakit ke penyakit itu juga penghapus dosa. Jadi mega ladde tu pas pammase natarongngi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu ko to majjenne, dosa itu tallegga Ko to majjenne si pallawangenna iya tu napaccingi Puang Allah Ta'ala. Sempajangnge makoto. Iya ko to massempajang parellu, makkeda Nabitta, iya ko rokoi sibawa ko sujui ummakku ko massempajangngi, taddenna'i dosana pada taddenna'na dodongnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai ko to massempajang maringeng pappeneddingnge ko to pura mabbere selleng. Matana tu pappeneddingnge ko tamani wettu sempajangnge na depa to massempajang, samannang kaseddi bebang. Tapi iyana to purana mabbere selleng tappa samannang kagaga lega, maringeng pappeneddingnge. Ri sesena tau toli magalae massempajang, iyami ko mappettu-pettui pada-pada moi. Iya, jadi pede matana mi ko massempajang. Iyanatu hikmahnya sholat. Iyatona tu ampai ko lalenna sempajangnge dua onrong pake kalimat subhana. Nasaba iyatona tu onrong massussu dosa. Kega iyaro, iya ko rokoi subhana rabbiyal azim. Sibawa ko sujui subhana rabbiyal a'la. Makanya yang disebut memang itu ruku sibawa sujud. Iyanatu ampai engka tau panrita ko hikmah, tania fikih. Iya ko hikmah makkedai, makanja ko to roko sibawa ko to sujud ipettettaiwi supaya mega dosa, mega dosata lega. Iya. Pa ko cinampa ladda mi roko, depa na taddenna na tottokko. Ega makiro. Jadi itu anunya. Itu ampai Nabi itu biasa sholat agak lama sujudnya. Ya muro ibaca de toga tambahan, ya matoro subhana rabbiyal a'la, tapi diulang. Engka tu penjelasanna Gurutta Kali Sidenreng almarhum makkeda, iya ko penjelasanna kita fikih, pappikih makkeda, iya ko Nabitta katellu nabaca, apa Nabitta dega dosana. Iya ko nabaca katellu, appalang maneng. Iyopu idi mega dosata to melo massempajang, iya ko katellu mi baca depa nacappu dosae. Iya ko ibaca kapitu nappa icappu dosae, tapi depa gappalanna. Gitu. Jadi itu penjelasanna Gurutta Kali Sidenreng almarhum. Makkedai, dan dia mengambil pendapat itu dari alena pangulutta Imam Abu Hanifah. Itu. Kemudian, alena almarhumah, siaga je ronakna, Ustaz? Empat, laki-laki, perempuan. Tellu orone, siddi makkunrai. Iya, alhamdulillah. Upasengi makkeda engka to tu laleng asalamakeng, idi tau matoae de napole okko idi. Tapi pole okko wija-wija. Dua tu hadiah pole okko wija-wija. Nomoro siddi syafaat pahala. Biasa tangkalinga istilahna tau matoae riolo makkeda, iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Biasa tangkalinga. Iya ko tau laingnge murennuang buta rapa ko. Aga maknana? Itu syafaat. Iya makkeda iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Magi nakkeda buta ciwali? Nasaba iyaro ananae, iya ko engka anakta nassempajang, engka appalangi lolongeng. Iya ko engka anakta massidekka, tania idi nassumbangeng, tania. De nakkeda almarhumah, tidak. Untuk alena. Jadi ko massempajangi anakta, mangaji anakta, engka tu appalanna lolongeng tau matoae, indo'na, sibambo'na. Jaji dena tania pahala ikhususkangi, tania. Yasengngi syafaat pahala. Jadi bettuangenna engka mulolongeng siwali ko makkasiwiangngi wijammu. Iyanatu ampai ko engka tau manang manrasa ladde'i. De toga tau manang okko. Iya, iya. De topa natiti, Bu, nappai koma. Gitu. Iya. Iya. Jadi iya tu wija-wijae, engka leteang asalamakeng pole ko ana'e. Engka dua tellu haddese'na tu. Engka haddese' narampe Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Yang kedua, siapa yang memiliki dua anak yang meninggal tapi dia belum balig, anak wali, istilah tadi. Sempat depa naballega namate na biccu, makkeda Nabitta, itu ibunya diberikan jaminan oleh Allah. Anak itu tidak akan masuk surga, dia akan selalu menunggu di pintu surga. Iya. Jadi itu ko leteng asalamakeng itu. Cuma mega mi tu tau makokoe, de nalolongeng iyaro. Nasaba magai, dia berbuat syirik. Nasaba iya miro tolak itu. Iyanatu ampai setangnge makkuraga, pakabiling-pilingi tau engkae anakna biccu mate. Maderri tuli engka mappanippiengngi alena makkeda deje, makaleleangngi je onraku, makkeda la anakku, padahal setang. Iyanatu biasa nakkibuarengngi ranja, tau-tau nallia waju-waju, padahal anakna matewe nallia waju-waju, iya tuwe de nengka nalliangngi. Tapi de to gaga kodi. Iya. Iya. Makkie. Iyanatu iya ampai saya mengambil langkah, langkah istilahnya antisipasi. Makkeda idi makkunraie supaya de napakabiling-pilingi ibellisi, usahakangngi sempajang wittiri memengngi nappa matinro. Assempajang wittiri memengngi nappa matinro. Apa iya tapura mo mawittiri, de namungkin nagangguki jing. Ndak mungkin. Iyanatu ampai tau pura mawittiri tu, de tu nakatulu-tulu maja. De. Iya to tu jaminanna wittiri e, nasaba makkeda memang tui Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, siapa yang berwitir, maka dia berada dalam genggamanku. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko meko mancaji walli, awittiri bawang no nappa matinro. Karena itu adalah kekasih Allah. Iya, mega apa tu tau, Pak, de nawittiri? Mega. Iya, de namariga ko moto pi tawittiri de. Engka tau lao mattarawe, pura mattarawe de nawittiri. Nah, iya ku iya awittiri memang ni, nappa ki rewa. Iya. Iya mi ko meki massempajang tahajud, aja na tawittiri. Aja tawittiri pemeng, sisenni mawittiri. Karena memang tidak boleh dua kali witir dalam satu malam. Walaupun matu engka pendapat makkeda ijama sisiddi. Naipaggenna iya ronna, kattellu to. Tambai ciddi to massempajang jo sirakang, nappa itutu. Itu kalau saya itu saya belum dapat kalau hadis, yang hadis itu la witrani la fil lail. Dena wedding kedua te mawittiri siwenni. Ah, itu. Jadi cicami te mawittiri. Tapi tania tu pattutu na iya manenna sempajangnge. Jaji, iya ko puraki massempajang wittiri, de namariga massempajang tahajud ki, tapi jangan diulang witirnya. Iyamitu nasengnge Nabitta pattutu, menurut penjelasan atau panrita, pattutu nasempajang parellue. Makanya ko puraki massempajang mangaribi aja tawittiri, purapi issa. Iyanatu nakkeda akhirkan witirmu. Maksudna akhirkan, purapi issa nappa ko mawittiri. Aja tapahangi makkeda sininna sempajangnge tattutu ni ko purani mawittiri. Tidak. Hanya sholat fardu. Iyanatu ampai wittiri dikerjakan di malam hari, nanti sudah isya. Makanya makkeda Nabitta akhirkan witirmu. Itu. Kemudian, yang kedua, saya wasiatkan ini. Makkeda karena engka lete asalamakeng to, yaitu pulukku wija-wija. Iya ko engka anakta nakkibua deceng mo, sukkuru'ni. Namo de napatujuiki, tette to engka lolongeng. Tette engka talolongeng. Iyanatu ampai makkeda pede megai anak, pede mopa i tauwe. Iya, aja na tae tatajang iyaro makkeda PNS pi anakta apa pi nappaki asa maupa de. Yang penting massempajang ni anakta maupa ni. Iya. Iyo pokok iya tu makkeda de narajin mangaji de naga, yang penting macce mangaji. Iya, apa iya nassempajang tu mangaji ni. Iya, apa de na nabaca na tu Fatihah. Iya, itu. Itu kuncina. Iya. Na nabaca na tu korangnge, iya ko korangnge nabaca kan mangaji matoi. Itu kuncinya. Tapi leangngi tu barakka'na ko korangnge, apa iya tu yasengnge syafaat je pattulung. Na iyaro yasengnge syafaat mega-ega. Jadi sebenarnya iya tu makkeda engka na istilah makkeda iya ko wija-wija murennunga buta ciwali ko nasaba memang engka jalurta. Iya tu decengnge napigau iya ana'e tabbagi dua. Engka nalolongeng langsung alena, mutlak nalolongeng, engka to hadiah lokko tomatoanna. Engka hadiah lokko indo ambo'e. Engka mi tau panrita makkeda, iya mi ko de muhakekai anakmu, de mulolongengngi. Apa setiap bayi yang lahir itu tergadai. Maka tebuslah ia dengan akikah. Iyana tu ampe engka tau panrita makkeda, ko engka anak, namo de nagenna 7 esso jajinna, najajinna namate, tette mo hakikai. Namo siesso mi jajinna namate akikaiwi supaya mappunnaiwi. Nah, itu ada pendapat itu dan itu kebanyakan ulama pakai. Aja tatajangi makkeda 7 esso pitu nana, ya ko de nagenna 7 esso. Walaupun engka pendapat makkeda 7 esso. Iya. Jadi iyaro magi na berbeda, Pak Bu. Lo wita ko kita pikir makkedai penjelasanna tau panrita, iyaro akikae dianjurkan karena kelahiran anak atau karena 7 harinya. Ah, kan makkiro. Iyaro nonri berbeda. Makkeda iyagaro akikae dianjurkan karena anak itu lahir dalam keadaan hidup atau karena sampai 7 hari. Makkeda to panrita laingnge, de, iyaro akikae dianjurkan karena kelahirannya, bukan karena harinya. Itu harinya adalah sunnahnya. Jadi sunnah akikah pada hari ketujuh. Iya ko de nadapi 7 esso namate, akikaiwi. Tette mo akikai, karena akikah itu diperintahkan karena kelahiran anak, bukan karena 7 harinya itu anak. Jadi itu kuncinya, sehingga berbeda pendapat. Pada muia tu, anu ya, Bu, aga senna je, berhubungan. Berhubungan suami istri di bulan Ramadan siang hari. Deto nengka tapigaui? Oh, deto. Makkuye. Engka tu pendapat, termasuk Imam Malik, tania berhubungan bawa, Bu. Namo manrewe sengaja tanpa uzur. Iya tu mattola puasa to 60 essona. Maega ni nakenna. Alasanna Imam Malik aga? Ini walaupun de na iya ripake kan, saya kan pakai masih mazhab Syafi'i. Ya ko Syafi'i itu kalau makan ya ganti satu. Kalau berhubungan baru ganti 60 kan. Kalau Imam Malik tidak. Iyaro larangangnge, makie, penjelasan Imam Malik. Saya harus jelaskan ini supaya kita paham. Makanya iya garo berhubungannya dengan suami istri, apakah itu zina atau tidak? Kan bukan toh? Iya ko berhubungannya siba lakkaitta, suami istri kan bukan zina. Itu halal. Tapi kenapa dilarang di siang hari di bulan Ramadan? Karena itu bihurmatil, menghormati Ramadannya. Jadi tania berhubungan bawa, namo manre ko ramalangi, enna to pulona mutolai. Karena menghormati Ramadannya. Itu pendapatnya Imam Malik. Nasaba makie, makkeda Imam Malik, engka tau matu makalasi, ako engka botting paru. Manre jolo nappa berhubungan. Siaga natolai? Kacidimi. Kacidimi natolai to. Nasaba yang membatalkan puasanya bukan hubungan, tapi makan. Manre jolo atau minungi jolo, nappa berhubungan siba pasanganna. Kan de na 60 natolai, cidimi. Apa makkedai, urusa puasakku. Amakiro. Ah, inilah sehingga alasannya Imam Malik mengatakan tidak. Pokoknya makan dengan sengaja berhubungan sama-sama ganti 60. Ah, itu kuncinya. Apa engka tau matu makkaleng? Apa napikiriki naseng ko berhubungan nga 60 natolai, tapi ako manre ka jolo, nappa berhubungan ka cidimi utolai. Wah, manyameng iye. To manre bamma ni jolo. Irusak jo puasa nappa berhubungan. Ah, itu sehingga Imam Malik itu menutup jalur itu. Jadi, yang penting tapahangi makkeda makie. Engka kama matu paccarama ko masigi ko ramalangi taruntu makkeda pokokna tau manre ko maga pokokna 60 diganti, kada wayana pendapatna Imam Malik. Itu. Jadi itu kaidah-kaidah hukum-hukum fikihnya. Kemudian engka to tau tu salama gara-gara anakna. Makkedai Nabitta, iya ko engka tau mate nasabbara keluargana, tarimai ketentuanna Puang Allah Ta'ala, degaga iwalekeng iya tu tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tau matewe ga nassabari nasalama iyaro, tania. Tapi keluargana. Iya haddesa e ku ikaji dalam tasawuf, bukan fikih ya. Kalau dikaji dalam tasawuf, iyanatu ampai iya ko engka tau keluargata mate, aga istilahna ro, de wakkeda mario marennuki, apa iya ko makkeda mario marennuki salai. Makkeda marioki itu, tapi kalau ulama tasawuf mestinya marioki. Iya ko matei gurutta, matei kekasih kita itu meninggal, mestinya marioki. Ko menurut tasawuf, magai. Makkada kekasihnya ingin bertemu dengan yang dicintainya. Apa iya tu tau matewe, tau melo lo siruntu Puang Allah Ta'ala. Na iyaro ka Puang Allah Ta'ala tuli mewe lo siruntu. Massempajangngi alena mewe siruntu. Kan massikkiriki, mangajiki, degaga maladde ipominasa kecuali ingin melihat wajah Allah secara langsung. Sebagaimana Rasulullah melihat wajah Allah ketika Isra Mi'raj. Jadi maladde napurioranno te siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Na de mulle siruntu ko de mumate. Jaji iya tu tau matewe tau lona siruntu. Berarti de nawedding to masussa. Mestinna lai ikhlaskanmi nasaba laoni siruntu sibawa Puangnge. Makanya makkedaki kembali ke rahmatullah. Tapahani, Bu? Jadi, iya ko matei lakkaitta, kadaki, "Alhamdulillah." Jolo, jolo. Tennia iyaro lakkaitta matena na to makkeda, "Alhamdulillah." Makkedaki aga? Laoni siruntu tau ripojinna. Laoni siruntu sibawa puanna. Makanya dalam tasawuf itu kita tidak boleh menolak takdir Allah. Iya carana itarima makkuiro. Tapi magi na to terri? Karena kecintaan kita juga kepadanya. Kan makkiro? Tapahani? Iya, aja, ya, tapi aja tasalah paham, ha? Apa iya tu ko pattareka mawatang. Nasaba iya ko deni paham maderri makkeda tau masalah topa iya mate lakkaina nakkeda alhamdulillah. Iya, kan kadang-kadang masalah. Padahal itu kuncinya. Jadi orang yang cinta kepada Allah dan Rasulullah, kalau ingin ketemu dengan Rasulullah, ingin ketemu dengan Allah, meninggal. Maka orang yang meninggal disebut kembali ke rahmat Allah. Makitu. Jadi, tapi itu hakikatnya ya. Makkeda mape to terri, dena marigaga. Makanya Nabi itu tidak melarang menangis. De nattengi tauwe terri ko amatengengngi. Nattemmi Nabitta de to ikhlas tarimai ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Apa alena mappinreng, ka dega yappunnai to? Sunge'e deni yappunnai, nappinrengemmi. Pakkulleangngi engka mate. Parengkalingae, ka doccilie maddekke okko lahiranna, tapi iyaro marengkalingae ka parengkalingaemi. Makanya engka tau pa engka mui doccilinna maka lebba na de nangkalingai. Apa katanya doccilie marengkalinga, parengkalingaemi, ala mi iyaro. Kata paham itu? Jaji aja takkeda tuli engka mi iyaro parengkalingako, pa tuli engka mui docciliku de. Engka mui doccilie tuli kedo-kedo na de niangkalinga. Matae makkoto, engka mui lala, de na naitai. Na makkiro. Yo poko de metto ga matanna memang. Nasaba pakkitaemi tu tennia matae. Ala mi matae. Makkiro atie pappinra maneng mi de gaga. Iyanatu ampai de naweddingi ruba pabberena Puang Allah Ta'ala, Bu. Kan anu pura napattentu Puang Allah Ta'ala, yanu makko anninna. No? Aja nani paleste. Iya. Iyanatu ampai, Pak, ko puraki mabbaine makkeda, "Saya mau puaskan istri," aja bawanna de tullei. Puang Allah Ta'ala lagi matorokangngi naruba mopa, apalagi ko idi'mi. Iya. De tulle puaskangngi makkunrai, apa manessa Puang Allah Ta'ala na lagi malengngi naruba mopa. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya, amang, amang. Kemudian, kan iyanatu to makkedami hak pakai, tania hak milik to. Ah, iyanatu nakkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Pole okko manengngi Puang Allah Ta'ala narewe. Lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ko mammulai kabur pakkitatta, aja takkeda, "Magi je matakku na buta?" De, akkedaki, "Eh, Puang, talengnga, tapattettekengnga pakkitakku supaya weddingngi upake mangaji." Rewe tu pema ko kaburi. Makanya itu guru-guru riolo ko mappangaji, maderri tu bulu matanna, meni nasampo matanna, tau matoa kasi, tapi dia tidak pakai kacamata. Magai, karena dia memang minta. Ah, kemudian, Jadi upahangi ki ya. Iya tona tu ampai Nabitta nasuroki sidekkai watakkaleta. Napassidekkana watakkalewe naseng Nabitta itu dua rakaat sholat sunnah duha. Nah. Jadi iya tu tau madduhae ipassalama tu watakkalena. Engka tau panrita ka pahikmaya, makkeda pahikmai. Iya ko passidekkana watakkale berarti pattola bala, pattola watakkale kan? Iya ko meko tuli makanja parengkalingatta, makanja pakkitatta, tidak mudah fisiknya lelah, maka suruh sholat sunnah duha muduan rakammi. Natolak iyaro balae lokko watakkalena supaya dijaga penglihatannya supaya tetap utuh, nasaba nasidekkaiwi matanna. Tapahanni? Nah, iyanatu nakkeda as-sadaqatu tadfa'ul bala, tapi passidekkana watakkalewe tu dua rakaat sempajang sunnah duha. Nah, itu. Tapi ya ko makkedai labani ustaz, kabur ni pakkitae, engka tu makanja pabbura. Aga makanja, wae jenne, usahakangngi nagessai wae jenne matatta, ko majjenneki. Iya, kasih. Biasa mokki majjenne nagessa wae jenne matatta, Bu. Aja nitutu mate, aja tomo, aja mota bulla, Bu. De, yang penting nagessai wae jenne ko majjulu mata. Iya, yang penting. Yang penting nagessa ko majjulu mataki, tausahakan nagessa wae jenne. De tu nabuta-buta matanna teko iya tu. Barakka'na tu wae jenne. Engka jamaahku, saya 3, 4 bulan yang lalu ke Jambi, ke jamaahku naseng. Iya biasa Ustaz, pada botolo e kacamataku. Uwangkalinga ceramata, 5 mpuleng mi Ustaz uamalkan, de na wakkacamata lettu makkokkoe. Itu setiap berwudu. Istilahnya naniakan memettoi berdoa. Iya. Iya. Jadi, tapi yang begitu memang harus diniatkan. Tu barakka'na itu jenne itu. Apa itu jenne dena mabbissa tu mappepaccing. Iya. Iyana tu ampai jenne, de tu narusak ko puja kita manu, de narusak. Mangkel leja kamaki tai manu atau najambaing ki cicak, maka narusak jenne ku, de narusak. Demi nacocok to massempajang, apa mutanajjis ki. Nah, makanya lo tabissaiwi ero tai manu e, nappa ki lo massempajang. Aja na tajenne, peameng. De narusak. Mega apa tu tau salah paham? Pura leja tai manu, le majjenne pemeng, de narusak jenne ko tai manu mi puja, demi nacocok to massempajang, apa mutanajjis ki. Lo banni mabbissa kaje, nappa lo massempajang. Tabissai banni ero najisie. Tapi makalele tu jenne. Itenne ero rusak ya, tania. Aga pe rusak i. Ko sigessai oli e makkunrai aroane tania muhrimna. Dega pallapena. Tidak ada pelapis. Langsung sigessa. Iyana tu nabatal. Makalele tu sigande kamaki siba lakkaita lo masigi massempajang. Takkaddo-kaddo. Nappa takkatenni limanna tanpa pelapis. Batal itu. Iya. Iya, apa iya tu lakkai iya tania muhrim, Bu. Iya ko loki Mekka, makkeda dampingi ka muhrimku na lakkaita. Iya ko muhrim tu, ko menurut Imam Syafi'i, bukan suami itu tidak masuk muhrim. Nasaba mahram itu dua syaratna, Bu. De nawedding nikahi, de to nawedding gauli. Makanya yang mahram itu anak, kemudian ibu, jalurnya ke atas ke nenek, kemudian saudara, itu muhrim semua. Nasaba de nawedding nikahi, tidak boleh digauli. Iya ko suami, na inikahi di dan digauli to. Makanya suami istri itu bukan mahram. Kalau Syafi'i, yaitu makkunrai hak pakai. Tania hak milik, tania hak pakai ini. Hakut tamlik itu. Makanya itu makkunraie susah, Pak, Bu. Namo pekko bateta melo carai, de to nacocok ko idi tentukan, makanya harus diwakilkan. Ya namo congkiriki makkeda, "Utellako, utellako, utellako, utellako," de na berlaku. Namo maggalereki luppa-luppa makkeda, "Utellako, utellako, utellako," de na berlaku. Yang tania pengadilan putuskan. Nah, itu makanya mewakilkan ke pengadilan. Kecuali aroane makkada utellakko, langsung berlaku. Nasaba kita yang dikhitbah. Namakiro, kapuraki yelli to. Pada ko to melli HP baru. De na cocok HP makkada pajaka iya mancaji HP, pajaka mancaji HP. De na cocok, apa alena waja. Tapahani ga? Iya, tapi ya ko punnana HP makkada ipaja na pake ko, na beni selesai ni. Tapahani, Bu, to? Iya, ko melli HP baru lakkai ta aja tambah susah. De na paham. Itu maknanya. Makanya Syafi'i itu mengatakan tidak berlakunya talak dari istri itu karena hukumnya begitu, Bu. Itu pentingnya memahami hukum-hukum fikih. Kemudian, alena almarhumah, kangengka kasi wija-wija nasalai, maka itu kuncinya saya wasiatkan apa makije, iya ko indo itu mate, itu tumpuan doa itu lepas. Iya. Karena kunci kehidupan dunia itu sebenarnya ada pada ibu. Makanya itu ibu itu ketika berdoa tidak ada pintu langit yang tertutup. Bersamaan itu terbuka. Itu hebatnya kalau ibu yang berdoa. Pammasena tu ko tomatoa millau doang. Ya, makanya orang yang masih hidup ibunya itu sangat bersyukur sekali. Tau mupa ladda itu. Cuma kadang kita tidak gunakan. Yang nggak biasa nih. Padahal sebenarnya jalur keberkahan dunia akhirat itu ada sama ibu. Makanya kenapa disebutkan al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Mega ka tau dena, itu tidak dipahami secara lahiriah, Bu. Makkada engka ku yawana pala kajena indo e monro suruga e. Kenapa disebut telapak kaki? Karena telapak kaki itu artinya tempat yang paling di bawah. Artinya takzimmu, penghambaanmu kepada ibumu itu adalah surga. Nah, merendahkan diri di hadapan ibu itu adalah surga. Tapahani, Bu, ah? Apa mega tu tau makkokkoe yase ina indokna. Indokna na mabbissa penne mannasu, anakna ma-HP. Mega ni makkokkoe to? Nadapi ni wettunna tu nasengnge Nabitta, ata jajiang ngerung. Iyanaro namassu ketika budak melahirkan raja. Tomatoanna napancaji budak, nasaba maga indokna namassessa, indokna namadako sessa, indokna massering, indokna mappel, monro alena mattitte. Tegere. Kemudian apa kata Nabi di hadis yang lain? Ketika binatang lebih dicintai daripada orang tua. Kita ni gare makkokkoe, natimpu cokinna, de nengka natimpu tomatoanna. Muncul itu semua. Tapi de tu pagaga ko kampong tai di makkoro di. Hah? Mega toni. Iya. Iya. Itu, Pak, itu, Bu. Itu sudah muncul semua. Kemana nih kamu, Pak? Itu tanda kiamat itu, Pak. Tapi aja mota maseleng, de topa baja kama lino. Atau lima pabito, mapabito kan macawe ni kama lino, macawe ni kama lino, aja mota maseleng. Engka haddese'na Nabitta pura baca. Dan ada beberapa ulama yang membahas itu. Makkeda ko meko mite wettu kama'na lino kaminang macawe, aga? Ketika dua binatang sudah tidak ada. Yang pertama adalah kambing. Ya ko dena gaga bembe, macawe tongenni tu kama lino. Salama engka mopa bembe, aja mota maseleng. Makanya ako lalo ka nengka mopa wita bembe, ko pabbalu bembe, de maseleng. Iya. Kenapa? Itu penjelasan ulama begini, hadis ini dulu saya maka, manoro nengka bembe dengan unta. Ada yang menyebutkan bakara, sapi. Maka maro nengka bembe. Oh, ternyata makkeda iyaro tauwe ko jajiwi, disunnahkan diakikah ketika laki-laki diakikah dengan dua ekor kambing. Magi iyaro bembe e, Pak, Bu, na cia cappu. Mana cia cappu? Na taddua je tu igere ko roani tacciddi ko makkunrai, de piga sukurangnge. De piga tolotangnge ko engka gaga napigau. Na siattaung nappa wedding yanre bembe e, sitaung lebbi. Na nana siaga kan najaji. Na taddua mi tattellu mi anakna bembe. Na siaga kan na tau jaji. Mana cia cappu. Magi coki e, tallima, tappitu anakna, magi de nakadena mega na de to ka tau manre. Nama-nama gare. Siaga kan anakna sue. Tappitu. Degaga tau gere, degaga tau manre. Magi nangka dena memaega, coki makko to. Tapi magi bembe e dua mi anakna, tellu anakna. Nangka tau mahakika gere si mana cia cappu. Itu adalah sesuatu yang ditetapkan oleh Allah. Makanya makkeda Quran desa iya na dena gaga iya dua olokolo e macawe tongan itu kama lino karena Allah sudah tidak menginginkan ada bayi yang lahir di muka bumi. Jadi sunnah itu ditetapkan, Allah yang mengatur jalurnya. Jaji aja tamasela kongka anak tajaji aja takkada, "Wih, mesi ongkosoki." De, akibua mui. Engka dallena. Iya, akibua mui. Aja mo tamasela. Iya. Pak mega tu tau nasa, "Wih, ongkosoki simaga." De, engka dallena, okko midi lalo. Pada mi kongka anak massikola, tapassikolai. Aja tamasela, yang penting de tawajai makkeda sogo ite nokkoro tama, apa ya kota sogo nokkoro tama masessaki tu. Apa de nokko tu, de naseko tu dalle tasitongenna nataroangengi, idi mi melo lokkoro. Makanya kongka anak te tarima ko sikolae makkeda isi anu pakkamajana koro. Aja mo tamasela, yang penting lulus murni wi. Engka dalleta, biasa tu ko makkiro mabbalu-balu ki, engka teppengka usaha, iya motu ipake. Makkamaja na selesai anaknya massikola, tapi selesai anaknya massikola, macet toni usaha, nasaba dalle na memang tomi napalalo Puang Allah Ta'ala koro. Aja mo tamasela. Aja takkada aga nenongi aga, aja na maddeke, jokka bawano, na Puang Allah Ta'ala matoro dalle, manu e lagi ta 20 anakna cicak jaji manre manammo nappa menre. De to nengka nakkareso wenni manu e, depa nalabu matanna esso naluppa menre maccekke. Iya idi latu tate 11 matassi sipangerre-ngerre na ciddi mi anakna na mencok. Wah, kamana kunru. Ento? Nama-nama igare. Ya nanti ampai Pak Bu, tidak usah aja ta masalah. Menre dalle nanti aja ta masussa. Natania dalle tanala. Iya, iya mo tia upau. Maka apa tu ga tau ko mabbalu baluna napatarala te tapampedisi. Bukan. De na metarala balu-baluna, nasa pole memang ijo na makatanniwi anukku pura sinakarawa-rawa de situ natarala. Awe. De to naga dalle nalolongeng toni dosa. Na pura natoro, namoko sumpatta ko dalle na memang te nalua tauwe. Widi meto punna. Engka lalenna. Cuma maddupa-dupami lalenna dalle, engka dalle yakkuragaipa, engka to dalle yillaupa, engka to dalle malasapi nengka. Iye, pa engka tau pa iya pani bawa basuki sibago lakessi ko malasai. Iye. Iye. Aja takkada aja no malasa ko makku itu de, makku mettopi ro lalenna. Pada mu iya tu kongka tau mala dalle nalliwa batena mala, tette to massu, engka to haddesana. Saya baca itu, aga nasa Nabitta. Orang yang melakukan sesuatu dan tidak semestinya dia diberikan rezeki sebanyak itu, tapi dia mengambilnya dengan sebanyak itu, maka Allah akan membukakan jalur supaya rezeki itu keluar. Tapahammo maksudna? Iya ko guru sikola pahonor 300 sabbu gajinna siuleng. De nengka na malasa anakna. Iya ko malasa anakna, daung kiloro mi napanreangengi napaja. Iya, nawerru-werru mi paja ni. Tapi iya ko anak anggota dewan malasa, pabbura Singapura penelliangi na menurut mesau. Iya. Iya ko anakta malasa ni panre bodrex tappa paja. Tapi iya ko tau sogi, iya ko bodrex de na paja. Magai, nasaba makko mettiro jalurna nappa massu, de na cocok massu dina ko de na koro. Apa masekkei? De to nakko maneng. Iya, iyanatu ampai makkeda ko engka gaga tapigau aja lalo tamelo target i matanre. Magai, lai nabukka tu Puang Allah Ta'ala lalengnge supaya massu ero gagae. Nasaba tania hak tasitongenna. Iyanatu ampai marepa waccara ma, makkeda iya tu passara pis televisi, gulu kase, passara piasase, jara tu sogi. De, aja mo tersinggung, ah. De to kako. Magi ro passervis televisi elektronik na maderri. Maderri kabalna mi televisi solangnge nala, nasolder koro televisi masolangnge, nappa napakkamaja te 300 sebbu, padahal de nelliwi. Itulah yang membuat de nulle tuli tabbukka. Iya. Iyana riaseng agaga de na barakka de sekkada aga yelliangengngi nacappu. Ah. Tapahanni, Bu? Iya, jaji mo tamasela kong kagaga na tajama nalengi te cedde, aja mo tamasela. Natutu Puang Allah Ta'ala lalengnge supaya tu dalle de nassu. Karena magi ero guru sikola 300 mi sebbu gajinna siuleng, napangelli sampona miro sibawa, ko nasessai wajujunna nacappu e. Magi na mengka mato bolana, engka mato motoro'na, nasaba Allah tutup jalur yang bisa membuat dia keluar rezekinya. Tapahanni to? Iya, iya tu ampai matanre jabatanna te, mega gaganna pole, mega to tu lalenna massu. Iya, aja takkada manyameng anu, manyameng mokki idi. Iya. Mangkada mangoto baru yanu manyameng. Idi mi makkada manyameng tudang ko tembok-tembok, iro to mangoto mampaddi ulu sappa dui makka maja cicilang. Mamma ni tinro ta idi toli engka mopi galullu i matanna nappai je sianu, nappai sianu. Pura si nawaja, tanggala 1 nawajai. Gangkami tanggala 3 mamma tinrone, tanggala 4 maselessi. Genna moga yakka majarang uleppe amarro. Ya situ tuli nawai. Iya. Makko, yo pui de gaga inretta, hais. Dega. Manre manyameng, matinroi manyameng, makko tu. Jadi aja tamelo masussa. Makanya guru teko dapat tellu mi, aja melo dapat pitu. Nah, iyana tu tau masussa. Makanya to mata riolo ya koju mulai mi jokka aja mulari. Iyana mega makoko to. De to kokko e. Ni tete mabbulawang, bu, malli maneng si ulawang. Padahal maka soli ulawang, bu, tempeli nuku, tempeli nuku, bu, kemana ni? Pak tau Sidrap e wita makkoro. De to gaga ko di. De to je. De to je watteangi ko kampung ustaz e maka ega. De to je watteangi mabbulawang, abbulawang moki. Cuma jangan berlebih-lebihan. Makanya kenapa ada ukuran agama jangan berlebih-lebihan, nasaba engka tau maja nyawana tu. Ko sideppeni tau degai ulawenna, minderni. Sai de kasi lala maneng te idi degaga. Iya de, minder. Makanya Nabi itu meminta kita berpakaian itu aja. Ita gare ko biasa-biasa pakeangnge nigi-nigi, wayo sideppe, de narisi te makkeda, "We, de makalele sedding." Oh, yo pokong kemana ni lala-lala de na gaga, ya na tania anggotana. Nah, itulah yang jadi masalah. De to ko di? Apa iya ko perhiasan mi, Bu, ciddi bapita, ciccing. Dega perhiasanna makkunrai pita kecuali ciccing. Nasaba sininna perhiasanna makkunrai, okko manengngi aurate monro kecuali tangan. Aga, okko allongnge, rante. Makalicubu to? Yopo makkokko rante monri saliweng. Apa iyaro allongnge aurat, nonroi ulaweng, kalung, rante makalicubu, potto. Iya pergelangangnge aurat to, jaji makalicubu to. Anting, maladde pa, doccili. Ne doccili kan aurat. Jaji de tu gapi ta ulawenna makkunrai kecuali okko limanna. Apa iya tona okko limae mabbicara. Nasaba iya tu ampai ciccingnge matanrattu, iya kokki anak limae monro, orang tidak ada suaminya. Manassa tu. Tau mapaccing. Bettuanganna ko meko lo lettuki cocok, nasaba de topa gaga taroi, okke anak limanna monro. Iya kokko iya jari manisna tau engka lakkainna, aja muganggui. Itu. Nappa nasampe ro mata, nasaba engka na lakkainna. De na napakacai-cai. Iya tosi kokko ipajjalloe itu sudah dihitbah, bettuanganna engka na tau taroi, de impa napura botting. Iya kokko datu limanna janda. Magani. Itu kan mappalette cicing. Teppang kena geteng. Iya. Mega tu tau de napahangi, Pak. Makanya tu tomatoa riolo nasampe ro matani limanna makkunrai, iya nissengi. Makkeda, "Oh, tau engka na lakkainna iye, depa gaga iye, tau engka na taro iye tau e, janda iye." Tappa nisseng. Iyo bu makkokkoe makkunrai napasangi mana limanna, onro tona makkeda janda gaji, aga gaji. Na manessa. Tapahani kah? Iya. Jadi itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Jadi ada kalimat-kalimat itu memang dalam agama ini penting kita pahami. Jadi kaidah-kaidah, tapakanjaki aja na namega ladde, iyaro ulawengnge ke pesantrenna gurutta. Iya. Pesantrenna gurutta. De tu gaga, Pak, engka tanata mappulo hetto. 5 hetto de tu gaga yappunnai. Titipang maneng, iya ko mateki, yang anak yang kita tinggalkan mancaji ahli waris sesenna, lette lokku iro. Engka gai lolongeng? Belum tentu. Iya ko mappangewangi, idi calla laleng kuburu. Idi calla laleng kuburu. Engka tanata 10 hetto, engka tanata 3 hetto, engka tanata 5 hetto. De tu tappunnai. Kega wettu tappunnai tanata? Narekko engka tanata ko tu tawakkapa, kenapa itu tappunnai? Nasaba dena tu kemmalai. Anakta tidak mengambil. Dan inilah yang tidak terjadi di Sidrap, Pak. Mega tau dena mawakkapa. Seandainya tau mappahang, tau matoatta riolo mappahang, dena matanre sikolana, tapi matanre pahanna. Engka yaseng wawa to mate, biasa tangkalinga. Ayasa wawa to mate. Ayasa wawa to mate, ko biasa tangkalinga aga yaseng. Yasengnge wawa to mate, nabawa tau matewe. Iya ko anu nabawa tau matewe, aja talai. Iwakkapakengngi narekko matei, apa anunna. Iyo po idi, makkeda nigi-nigi monrongi yang malai. Tania wawa to mate, senne tu tawa to mate. Tapahanni? Nasengi tawa pajjampang, nasaba tau cecce na jampangi. Iya riasengnge wawa to mate, nabbagiang mana waramparanna, tapi nappappunnaini. Depa nabbagiangngi, napodammi, iyana iko punna, iyana iko punna, engka warisang, warisang matu ya, Pak, tania pa warisang makkokkoe, nasaba tuo mopa. Iya ko pole mate-mateku baja sangadie, nappai muala iyahe. Iyana riaseng wasiat. Ketika dia meninggal, maka dia menjadi warisan. Iya kongka gaga de nabbagiangengngi ciddi satu petak ka atau 1 hektar, iyana riaseng wawa to mate, apa makkeda anukku iyanae. Iya ko matei, aja lalo tabalui, aja tabagai iyaro, aja to talai. Assele'na taniakengngi sininna untuk almarhum almarhumah. Iyana riaseng wawa to mate. Iya. Itu, mega tau salah paham ko tu. Apa mage, Pak? Macca mappikkiri to matoa riolo. Nasawe loanna gaga wakkibuahe, makabbekka ka engka galung, engka dara, engka bola wakkibua. Mega kasi agaga waccinnai wanre de welliwi. Nasaba mage, mappasipulu dika nengka maka makkohe. Tapi iya ko mate ka na de tu gaga mualengnga, sapuri pala ka tu de gaga wappunnai. Maka mesti mate ka, mesti engka tawaku. Iyana tu na de na bagaimanangngi. Iya ko mabbagaimanaki, Bu, aja ta bagaimanangngi. Aja talengngi anakta tawana mati, tawana mati, tawana mati, nappa makkeda leppa na iya. Data leppa, nappa dia liwa sessana tu. Apa okkoni kiburu e, de na gaga tau ko, de na gaga pakiringa, de gaga lolongeng. Iya ko tu tuo mopa, wedding mopi makkareso makkamala. Tapi iya ko to ko kiburu e de gaga. Iyana tu nakkeda kene, iyalengngi kesempatan tau matewe rewe, ciddi mi lau, aga, melo mi rewe massidekkangngi waramparanna. Apa de gaga nalolongeng. Wale bani contoh, pada ko engka tau lao Mekkah. Laowi Mekkah, nalettu Jakarta. Melo matteru de nacocok, melo rewe de to nacocok, nacappu dina. Naite siaga perongkosang. Butuh di 50 juta, nappa wedding to salama. Naite amala'na ko laleng kuburu, depa baja genna. Naite ni kotak-kotak amalna, depa nagenna. Dosana maka ega, mabela mopi allalengengngi, paccalla maka ega. Agana, tajengngi amala pole. Ke pole kenro, pole ko anakna. To maupa moko maccamui ana'e, namaka ega nana takkalupa. Ipassikola lo Juppandang, iyami natalipoko cappui dina. Tegere. Lakkai, ai de, baine. Poda memang ni, Pak, masa ge ko matei baineta, matei lakkaita. Pak, dega, Pak, ningerramuki tu. Saya selalu mengatakan, bekene tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Biasa tu ko engka tau mate makkeda peringatan 40 harinya, kalau, weh, 40 ni rupa essona matena, nappa mo sedding. Kenapa? Karena kita tidak pikirkan. Iya, itu kuncinya. Jaji tataroangengngi wakkapa aleta. Iya ko engka tanata, bu, engka galutta, engka bolata. Iya pe ko makkeda iyaro tanaku de nasiaga, assele'na tapatama ko nangka mabbangung masigi te, tausahakangngi nangka koro alliki semmeng. Semmengngi je telli. Apa manessa maddekke ko semmeng, apa iya ko dimi tapatama nalliangngi te kota panitia e 40 messona nacappu. Rapa-rapa tuli minung-minung te kota manre beppa di masigi napake. Iya. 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 Iya, opo ko semmeng, de na mungkin nanre panitia e, tette napaddekke tu. Iya. Opo da memang ni usahakangngi, mabbangun te ku pesantrengnge, pesantrenna gurutta he. Anak-anak di situ menghafal. Maka appalanna, iyanatu de gacco, ega appalanna tau mabbangungnge, nasaba appalanna gurue mappagguru, appalanna nanae magguru, ipasipulung dua-duanya, kemudian tidak dikurangi, tapi diberikan pahala yang sama kepada orang yang membangun. Nasaba de na mungkin engka guru, de to na mungkin engka anak sikola, ko dega sikola. Iyatu ampai matanre, natu ampai tau mabbangung masigi, ijanci bola ko suruga. Iya. Itu ampai ko engka masigi bangun, langsungki massumbang, namo sisa mi semmeng, engka na bolata tu ko suruga. Namo de tassempajang, de to bia tu tatama. Iya. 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 Kan makkedami Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Di dalam hadis yang mengatakan, "Banallahu kamisli," dibangunkan rumah yang sama. Iya, jadi ko masigi maballo takkibua okko lino, napaballoi to bolata Puang Allah Ta'ala ko suri monri. Iya, ko masigi. Tapi jaminan to, makkeda Nabitta ibangunga bola. Jadi engka onrong ko suruga. Namo de tassempajang. Engka to bolata, ko bola mo. Iyami ko meki tama, sempajang laloi. Tapi ko engka tau rajin massempajang, de nengka nassumbang, iyanatu tau tama de ga nonroi. Itu kere. Idi mani, ame tapi kau. Meki ga punna bola de tatama, ya sumbang bani aja tassempajang. Ya ko meki tama de ga tonroi, tassempajang bawani aja tassumbang. Negere. Bettuanganna ada tempatnya tapi tidak ada tempat khusus. Makkeda we de apa gaga wadia massumbang, engka pasanna Nabitta. Baca qul huwallahu wekka 10 ko elei. Pura massempajang subuh tabaca qul huwallahu 10, ibangungangi istana ki lalenna suruga. Iya ko de mupa tulle makkeda, namo ero qul huwallahu 10, Ustaz, maka to seddi maderri sisele-sele ko bacai. Engka mopa. Aga, dega bacana. Dena to mabbaca. Iya ko engka masalah naidi cocok, tapi mammekkoki nasaba to cia mappangewang. Biasa engka tau makkoro to? Makkeda manessa je iya tuju, tapi ai mancaji sussa mi matu ko to mette ammekko bani. Iyanatu tau ibangungang istana ki lalenna suruga. Tau mammekkoe nasaba ciai sisala. Yopu idi kapang nasa namoi ka, namo sala ka ko mewa moa. Sibalikeng. Nasa majato je ko dewewa. Namo sala ka ko mewa moa. Tau to mewa ewa. Tau kunru iya tu. Iya. Tapahani, Bu, ah? Jadi, tania to ya sitongenna tau sabbara, Bu, tania. Apa itu ya ko tau makkeda tau sabbara? Tania to, iya tau makkero, tau mappahang. Iya, makkeda iya ko mette ka mancaji sussa mi, lebbi ni mammekkoi supaya aja nancaji sussa. Manessa iya tuju tapi aja to mappangewang. Akan dibangunkan istana dan juga kalbunya dilembutkan. Apa itu tau magalae mappangewang, namo pakala, tette tui masalah, nasaba makeddo atinna. Iya. Aja takkeda ikala pitae napa de, namo pakala, maka tette maka matojo ati. Iyana engka tau cede-cede mappangewasi, cede-cede mappangewasi, ai, namo tuju. Iyana tu namega tau panrita mammakkobami kongka, na makkobani ro aja namani. Nah. Biasa di makkoro di, engka tau male motoro tahi makkobani ro aja namani. Makkobani. Iya. Mabbaine lakkai tahi pakkoni ro aja namani. Ede? Tapi de nullei. Tania iyaro namassu, yang namassu itu ketika ada masalah-masalah yang kita hadapi. Itu mappangewa bali bolata. Manessa manu'na maccarepa-repa, manessa ana'na maddempa maga, kada aja banna mappancis masalah bang. Iya. Makanya ko mabbeli bola ki aja na matanre ladda palla e. Kanja beli bola mako ko dena. Iya, buakkai bali bolata ko anu, naita moto ko buang. Ko makai tanre palla aga melo. Iya, nanre api boleh ki kameno la tettama. Iya, apa iya motu mewaiki bali bolata. Aja mota manu ladda pa. Kongka anggota dewan, anggota keluargata pejabat, iya, aja mota maladda man. Iya, nasaba iya tu pejabat e, de to nengka uruntu kepala dinas maddi oto mate. Iya. De to nengka uruntu anggota dewan lao maddi oto mate makkea kalebbong. Laomi maccurita ko tu. Maccurita politik, iya mo tindo upa, ambo upa, toli mewaiki dega. To? Iya. Ngajak mo, iya mo tu bali bolata toli maderri mappangewa maga, iya mo tu matu mewaiki ko to mate. Apa namo maga jagona te degaga mulle bawa alena sendiri lo kibure le ule mato. Iya. Niga makke kalebbo, niga mana tau manu mabiasa mo tu kasi jami jama-jamang iya tu. Aja je mo tabangga ladda ko engka keluarga ta kepala dinas kala aja mo. Iya. Dan syukur muki ko mate nangka hadir. Iya. Itu kuncinya. Makanya ya mau tu tau biasa, biasa-biasakan hidup. Aja mo na to maladda mabangka. Nasaba aga je mi bangga ka, Pak Bu. Na WC mi je tu mappamula ulu lettu aja we to. Apa ulu engka tainna, katombe. No ilo ko tai doccili. Lo su ko tai mata. No ko tai inga. Mattaru lo yawa tai isi. Lo ko tai kalepa. No si tai posi. Engka tai memang ni yawa. No, degaga tu WC mi. Aga mi banggakan. No? Iya. Tenang namai gare. Nappa di ko mate te, aganna me yala degaga, Pak. Iya ko gajah mate, meninggalkan gading, engka mopa gadingna wedding itaro. Burung cendrawasih mate, wedding mopa yakkibua patung. Iya ko tau, agana meta taro, meki taro isinna. Agana meta taro. De gaga. De sisa gaga wedding yala. Fotona mani bang itaro ko engka tau mate, Pak. Onro dena gaga, angka ta ko mate. Jaji aja mota bangga ladda. Macantik magai, paling apa 30, 40 mi taung, iyana napi ni 50 taung namo pe ko bateta mabbadda to lima kapuru to. Dega. Iya. Itu kuncinya. Jadi jangan membanggakan diri. Pakanjaki ni amalata. Iya tu perjalanannya dena mabela. Dena mabela. Pura janjiang ko olona Puang Allah Taala. Aja nentu lo jokka-jokka solle-solle tomatoa nappa ni pede magaya. Iya. Tapi aja tosi tancaji tomatoa. Apa sana aja lo? Asa gurutta kaliddong. Aja, tetap menjaga diri, membersihkan diri demi ibadah kepada Allah. Iyaro pakeangngi ko to melo massempajang yalai makanja e, Bu, aja na pakeang masalah. Pak mega to tu makkunrai, mepi malleppa tena perlu melli waju-waju, sigilingangngi. Iya ko metta mapuasa na tolong melli waju baru ni pake massempajang tarawe, ipake mapuasa, ipake massempajang okko ramalang. Aja na mepi malleppa tena perlu melli. Memi pake malleppa, sisa mi napake. Massempajang sunna tomi. Sali sapa maka soli, tattareppa juta. Kenri nasura ko Surabaya. Sali sapa maggoro-goro, menre ulu'na padang tene kedo-kedo makko, de to ga gunana. Iya. Iya. Aja na makkero, Bu, sali sapa biasa mo. Iya mani iya ko malleppai sali sapa baru. Ko massempajang parellu ro kaddikangnge napake. Engka to sali sapa pada mi rajana Pak Jaguru. Luttu-luttu ko niri anging. Iya. De to gaga koe. Awwe. Iya makanja tapake massempajang parellu. Iyaro tapake lao mattarawe. Aja na iyaro tataja makkeda mepi lao malleppa te napaki melli waju baru. Iya ko metta maramalang. Iya. Tajami galeta tadapi malleppa. Jadi, makanya 5 menit. Ini kuncinya. Pasang ya, yang kayak mau pasali sapa, nah, de namarigaga. Pak mega toje itu to sali sapa baru na Pak Biri na pero kaddikang itu lina pake. Iya, de to ka kodi? Ya, de ka de nakko. Iya. Kemudian yang terakhir saya wasiatkan, maka daka ona usahakan inang kawakkapatta supaya engka tapunnai. Aja na bija-bijata, aja na lakketa terrenung, aja. Usahakan inai di engka metto punna. Kalau ada wasiat, itu tuh penting. Wasiat memang nih. Saya punya orang tua itu, bapak saya itu 1 minggu sebelum meninggal dia sudah punya wasiat. Napoda memang ana patudang-tudang makkeda, dan saya masih rekam. Nak, engka tu galung okkoe, bage dua, tak bage dua tu. Iya pa sibawa iye, iya demmu tu punna. Iya koewe, iya punna. Iya rokkoero, iko punna iyaro. Iya bolaewe, iya punna. Jadi, ko pole mate-mateku engka tu siddi galukuna, de tu ubage iyaro. Mate kammaka na degaga mongkosokanga balu iyaro. Iyaro napauro. Mate kammaka na dega mongkosokanga balu iyaro. Tapi iya kongkamo, taroni iyaro iya mappunnaiwi. Makanya engka galunna tomatoa koe, nasaba de umelo makkeda iya mappunnaiwi, lawakkalengi. Taung-taung, siselleki mumai massilessureng. Pammulangnge jo mumai galu berikutna adikna si, pammula berikutna adikna si. Tapi bagianmu namala, sesanna patama maneng ko masigi. Jadi tetap jalan. Iya ko yumai ro galungnge assele'na, balani tawamu, untuk bagianna tomatoa, iyanatu patamangi masigi supaya engka tawana matteru. Iyana riasa wawa to mate. Iyo puidi nasiya monrongnge ku iya na mate, tabaku ero galungnge. Iyana tiaseng indo ceceng. Paham ya? Dan wasiat juga itu penting, Pak. Ya, kongka wasiat, jangan langgar itu. Aja talanggar. Iya. Tapi jarang tu tau mappunnai wasiat, jarang. Jarang, Pak. Tau mappahattongang itu mappunnai wasiat. Ko engka wasiat noki, engka wasiat maga tau mappahang. Iya. Apa mega makkokkoe apa masalah, banyak masalah. Nasaba iya tiasengnge ati maderri siselle-selle tama, sumu tama. Apalagi ko magala to di makkabbi bainewe, ini na cedde bapak, ini cedde bapak. Engka makko tu. Ati bato bainena lakkaina magala makkabbi, anu sedde masa iko makkoro masa, oh, itu yang jadi masalah. Iya. Iya. Jadi upasengi, tapi ya degaga anakna, pakanjaki memangi warang paratta. Pak makatoje tu ega tau mana masekke. Ya. Mega tu tau mana masekke, jadi tau manange tu ko mate, nallage te. Maka tu ega tappa mega tu anure. Iyana tau mana wattunna madisi matu kurang anurena. Iyana mega duina, tappa mega anurena. Iyana mate tappa kemanang anurena mubba. Makotiha, engkana dua tellu ya uruntu, Pak. Makanya di tau manange tapakanjaki memang. Akibuaki wasiat. Supaya engka tappunnai selamanya. Iya. Iya, masa gia ko mate de gaga, Pak. Idi lagi tu makkohe. Ya, upendari tu pau makkeda masa gi ko mate, na mabbaine lakkaitta. Mabbaine. Na tuoki lagi na melo mabbaine apalagi ko mate. Iya ko de tamateppa tatanaini, rewaki patudang-tudang, ko mejangnge tapatudangi, tapassulekkai, nappa tatanai. Pak, kira-kira mabbaineki ko mate? Palinga makkedami taromui rita. Iyami tu jawabanna. Makkunrai makko to. Iyana mate lakkai nakenri melo lo de na mabbai na malakkai. Terrimo tu tellungngesso patangngesso. Iya, iya ko gennani 40 essona makkibuani status. 40 hari bapaknya sudah pergi. Wih. Tidak terasa katanya terlalu cepat. Wih. Iya nangka naduda makkomeng kada sabar sai, makkedani makasih enyo. Oh, podang mani. Iya. Penting itu, Pak Bu. Aga yappunnai, aga ibawa, genna moga malakta, de bajang, allalengengngi mabela mopa. Itu kuncinya. Akibuaki amal jariah, cicengngi jama, na engkaki malolongeng pahala selamanya. Iya ko sempajang, iya ko to mate, de namuki tattamba. Iya ko haji dan umrah ko to mate, de namuki tattamba. Tongengngi matanre appalana pada saat dikerjakan, tapi tidak akan pernah bertambah. Tapi ketika membuat amal jariah, mateki de napaja lari appalanna. Iyanatu tau maupa. Mateni na tau diangka mopa pahalana lari. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Macawe yattamai uleng Ramalang to, engka dua wasiat walengngi. Ini penutup, dua wasiat. Nomor siddi, paccingi meloe mappuasa. Niga iyaro? Idi. Dio sunna tobaki, assempajang sunna tobaki, pegaiwi salawa dan istighfar menjelang masuknya bulan Ramadan. Yang kedua, tapaccingi-paccingi tu tonroie, kega bolata, sessa-sessai sapparetta, sessa-sessai, pada kongka tamutta, tamu pole mabela melo ijempu naliwe mario marennuki kongkai pole. Na iya tu Ramalang tamu, melo iyengka papolei, tapakanjaki. Namoka soro'e iyaro agae, aja mo tatolai kaderata, aja mo. Iya, iya moro tapake. Aja takkadai malusa toni wita lakkaikku metoni tolai. Aja, iya moro, gordengnge sessa-sessai, iya kongka sapretta baru-baru, iyaro tapakkenna sebagai kegembiraan menjemput Ramadan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadan faqad ahramul jasad." Termasuk iyatu mario, tennia iyatu mappatasangnge mappabbettu, tennia. Termasuk tau mario tu tau engkae passadiai. Kemudian annasuki tapegai-gaiwi supaya weddingngi mappabuka, supaya maega appala puasa talolongeng. Iya kokki masigi asetta engka yoki mappabuka satu malam, aja na iya merubah wenni tappabuka setiap malam. Cuma si memang siwenni engka tanggung jawabta. Tapi selain itu tetap membawa buka puasa ke masjid. Namo ta 10 mi beppa, ta 5 mi beppa. Mabbarakka loppo tu narekko nanre tauwe beppata di bulan Ramadan. Itu kuncinya. Aja tamasekke, idi ba makkibua, iya, untuk aleta mi bawang. Iya. Napahang Ibu, ah? Iya, alhamdulillah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.